tristesse d'Olympio. Les champs n'étaient point noirs, les cieux n'étaient pas mornes, non. Le jour rayonnait dans un azur sans bornes, sur la terre étendue. L'air était plein d'encens et les prés de verdure. Quand il revit ces lieux où, partant de blessures, son cœur s'est répandu. L'automne souriait, les coteaux vers la plaine penchaient leurs bois charmants qui jaunissaient à peine. Le ciel était doré, et les oiseaux, tournés vers celui que tout nomme, disant peut-être adieu quelque chose de l'homme, chantaient leurs chants sacrés. Il voulut tout revoir, l'étang près de la source, la masure où le monde avait vidé leurs bourses, les vieux frênes pliés, les retraites d'amour au fond des bois perdus, l'arbre où dans les baisers leur âme confondue avait tout oublié. Il chercha le jardin, la maison isolée, la grille d'où l'œil plonge en une oblique allée, les vergers en talus. Pâle, il marchait. Au bruit de son pas grave et sombre, il voyait à chaque arbre, hélas, se dresser l'ombre des jours qui ne sont plus. Il entendait frémir dans la forêt qu'il aime ce doux vent qui, faisant tout vibrer en nous-mêmes, y réveille l'amour. Et, remuant le chêne ou balançant la rose, semble l'âme de tout qui va sur chaque chose se poser tour à tour. Les feuilles qui gisaient dans le bois solitaire, s'efforçant sous ses pas de s'élever de terre, couraient dans le jardin. Ainsi, parfois, quand l'âme est triste, nos pensées s'envolent un moment sur leur aile blessée, puis retombent soudain. Il contempla longtemps les formes magnifiques que la nature prend dans les champs pacifiques. Il rêva jusqu'au soir. Tout le jour, il erra le long de la ravine, admirant tour à tour le ciel, face divine, le lac, divin miroir. Hélas, se rappelant ses douces aventures, regardant sans entrer par-dessus les clôtures, ainsi qu'un paria, il erra tout le jour. Vers l'heure où la nuit tombe, il se sentit le cœur triste comme une tombe. Alors il s'écria « Ô douleur, j'ai voulu, moi dont l'âme est troublée, savoir si l'urne encore conservait la liqueur, et voir ce qu'avait fait cette heureuse vallée, tout ce que j'avais laissé là de mon cœur. Que peu de temps suffit pour changer toute chose, nature ou front serein, comme vous oubliez, et comme vous brisez dans vos métamorphoses, les fils mystérieux où nos cœurs sont liés. Nos chambres de feuillage en halliers sont changées. L'arbre où fut notre chiffre est mort ou renversé. Nos roses dans l'enclos ont été ravagées par les petits enfants qui sautent le fossé. Un mur clos la fontaine où, par l'heure réchauffée, folâtre, elle buvait en descendant des bois. Elle prenait de l'eau dans sa main, douce fée, et laissait retomber des perles de ses doigts. On a pavé la route âpre et mal aplanie, où, dans le sable pur se dessinant si bien, et de sa petitesse étalant l'ironie, son pied charmant semblait rire à côté du mien. La borne du chemin, qui vit des jours sans nombre, où jadis pour m'attendre elle aimait à s'asseoir, s'est usée en heurtant, lorsque la route est sombre, les grands chars gémissants qui reviennent le soir. La forêt ici manque, hélas, et agrandie, de tout ce qui fut, nous, presque rien n'est vivant. Et, comme un tas de cendres éteintes et refroidies, l'amas des souvenirs se disperse à tout vent. N'existons-nous donc plus? Avons-nous eu notre heure? Rien ne la rendra-t-il à nos cris superflus? L'air joue avec la branche au moment où je pleure. Ma maison me regarde et ne me connaît plus. D'autres vont maintenant passer où nous passâmes. Nous y sommes venus, d'autres vont y venir. Et le songe qu'avaient ébauché nos deux âmes, ils le continueront sans pouvoir le finir. Car personne ici-bas ne termine et s'achève. Les pires des humains sont comme les meilleurs. Nous nous réveillons tous au même endroit du rêve. Tout commence en ce monde et tout finit ailleurs.
Ouais, d'autres à leur tour viendront, couples sans tache, puiser dans cet asile heureux, calme, enchanté, tout ce que la nature et l'amour qui se cachent mêlent de rêverie, de solennité. D'autres auront nos champs, nos sentiers, nos retraites. Ton bois, ma bien-aimée, est à des inconnus. D'autres femmes viendront, baigneuses indiscrètes, troubler le flot sacré qu'ont touché tes pieds nus. Quoi donc? Ces vêtements qu'ici nous nous aimâmes. Rien ne nous restera de ces coteaux fleuris, où nous fondions notre être en y mêlant nos flammes. L'impassible nature a déjà tout repris. Oh, dites-moi, ravin, frère ruisseau, treilles mûrs, rameaux chargés de nids, grottes, forêts, buissons, est-ce que vous ferez pour d'autres vos murmures? Est-ce que vous direz à d'autres vos chansons? Nous vous comprenions tant, doux, attentifs, austères, tous nos échos s'ouvraient si bien à votre voix, et nous pressions si bien, sans troubler vos mystères, l'oreille aux mots profonds que vous dites parfois. Répondez, vallons purs, répondez, solitude, ô nature abritée en ce désert si beau, lorsque nous dormirons tous deux dans l'attitude que donne aux morts pensifs la forme du tombeau. Est-ce que vous serez à ce point sensible de nous savoir coucher, morts avec nos amours, et de continuer votre fête paisible, de toujours sourire et de chanter toujours? Est-ce que nous sentons errer dans vos retraites, fantômes reconnus par vos monts et vos bois? Vous ne nous direz pas de ces choses secrètes qu'on dit en revoyant des amis d'autrefois? Est-ce que vous pourriez, sans tristesse et sans plainte, voir nos ombres flotter où marchèrent nos pas, et la voir m'entraîner dans une morne étreinte vers quelque source en pleurs qui sanglote tout bas? Ici là quelque part, dans l'ombre où rien ne veille, deux amants sous vos fleurs abritant leur transport, ne leur irez-vous pas murmurer à l'oreille, vous qui vivez, donnez une pensée aux morts? Dieu nous prête un moment les prés et les fontaines, les grands bois frissonnants, les rocs profonds et sourds, et les cieux azurés, et les lacs et les plaines, pour y mettre nos cœurs, nos rêves, nos amours. Puis il nous les retire, il souffle notre flamme, il plonge dans les nuits lentes où nous rayonnons, il dit à la vallée, où s'imprima notre âme, d'effacer notre trace et d'oublier nos noms. Eh bien, oubliez-nous, maison, jardin, ombrage, herbe, use notre seuil, ronce, cache nos pas. Chantez, oiseaux, ruisseaux, coulez, croissez, feuillage. Ceux que vous oubliez ne vous oublieront pas. Car vous êtes pour nous l'ombre de l'amour même. Vous êtes l'oasis qu'on rencontre en chemin. Vous êtes, au vallon, la retraite suprême. Nous avons pleuré, nous tenant par la main. Toutes les passions s'éloignent avec l'âge, l'une emportant son masque et l'autre son couteau, comme un essaim chantant d'histrion en voyage, dont le groupe décroît derrière le coteau. Mais toi, rien ne t'efface, amour, toi qui nous charmes, toi qui, torche ou flambeau, lui dans notre brouillard, tu nous tiens par la joie et surtout par les larmes. Jeune homme, on te maudit, on t'adore vieillard. Dans ces jours où la tête au poids des ans s'incline, où l'âme, sans projet, sans but, sans vision, sans qu'il n'est déjà plus qu'une tombe en ruine, où gisent ses vertus et ses illusions. Quand notre âme en rêvant descend dans nos entrailles, comptant dans notre cœur qu'enfin la glace atteint, comme on compte les morts sur un champ de bataille, chaque douleur tombée, chaque songe éteint. Comme quelqu'un qui cherche en tenant une lampe, loin des objets réels, loin du monde rieur, elle arrive à pas lent par une obscure rampe jusqu'au fond désolé du gouffre intérieur. Et là, dans cette nuit qu'aucun rayon n'étoile, l'âme, en un repli sombre où tout semble fini, sans quelque chose encore palpiter sous un voile, c'est toi qui dors dans l'ombre, ô sacré souvenir.